Уггаре дика доӀа Ӏарафат дийнахь динарг ду, ткъа аса соьл хьалха хилла пайхамарша аьлла долу уггаре дика дерг ду. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ولذلك Цундела цу Ӏарафат дийнахь хӀара зикар олуш, шен доӀанаш деш, цу шинна тӀехь къахьега деза. Ӏарафат дийнахь доӀанашший хӀара зикарий хуьйцуш эр ду-кх цо, доӀа до ахь, тӀаккха цу зикарца АллахӀан ницкъ дагабоуьйту ахь хьайна, и хьан сатийсамаш кхочушбан ницкъ болуш хилар, ахь дагадоуьйту хьайна муьлхха а хьан сатийсам АллахӀан карахь хилар. Дукха чӀогӀа цуьнан ницкъ кхочуш волуш, бӀаьрганегӀар тухучу хан чохь хьуна и кхочушдан, АллахӀе далур доцуш цхьа хӀума ма дац. Цо хӀаллак ма ца хуьлуьйту, и ша хӀаллакьхила хьакъ хилларг бен. Хьайн доӀанаш дой, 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 тӀаккха олу ахь: вац АллахӀ воцург кхин Дела, ша цхьаъ ву и шеца накъост воцуш. Паччахьалла цуьнан ду, хастам цуьнан бу, массо а хӀуманна ницкъ болуш ву и. Муьлхха а ахь деш долу доӀа, муьлхха а хьан долу дехар, муьлхха а хьан даг чохь долу хьашт, муьлхха а хьуна сийлахь хеташ, хьуна чӀогӀа доккха гуш долу, хьуна и кхочуш хила йиш яц аьлла хета хӀума, АллахӀо хьуна и кхочушдийр ду, хьуна и хьакъ духьар ду, хьуна жоп а лур ду, хьуна и гайта а гойтуш, хьуна и хаза а хозуьйтуш, АллахӀ ницкъ кхочуш ма ву, вац АллахӀ воцург кхин Дела.